Mbiyemano sana mwanchu muligeria wigetaseni gensoko no gosemera kwanenga kwabere ko gutwara obuligeria obuyakegima nebiro binde na ndengo kwarigania asomoroberi wikiage kyo mugusia selitkolia rero mwanchu muligeria turabeto gusanga no moncherio yega atomanye na kyakorokwa ayakorokwa sorgongo rwagusi na boigo mboncheria kiboli agokora omwanchu muri karansa oikerinde togosemi tukumanye na kyo mugusi akwerigeria engere yaye ya kiralitko igosanga na intwe wetra sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube na boigo mwanchumulia na bogo soa sensemeri ya TikTok live wetra ensoko TV toko kwaliga ni bene osange na intwe ya maseyemo nyiko bwate ibuli rindelionsi onyo gotete kumanya ebintu monchirelio yiga akonia na bego nyogo kwebolya nga na kiora binyole no toligaiga asingincho yago linde togosemi na ya sensemo yago mwanchumulia na kyoko egendele karansoike elinde tosanga sobwa mogochaka bona iga goika omwaili litari anenkerubo Frida tiango ngiriri bageri galia bene kwaligania homogenia se studio atumanyena kyakorokwa na ndi ningikelia gakara karibu sana. Asante. Isama letanguro kwa Emmanuel Omanga Isa. Emmanuel Omanga Isa akoro nyeliwali Masaba. Lakini ingine lete Kericho. Okay. Asakoro Kipkerion. Na sai gonde Nairobi. Ya nango kule biashara. Bibere bitatu lakini sai ebya mafuta tuache kukwanira bimobere. Okay. Yeah. Waichumulie naganete komanya kerkende biashara ibi gandi kwa bichagete. Biashara ibi ena bichagete 2018. Nalinchagete Savali paka Bonika. Okay. Yeah. Ningogo seyete tego soa ase biashara ibi. Biashara bintu byonsi taliko segetu. Lakini bono munaliri ni kama ndoto fulani yaachire arafu yakiranire. Warore nalengera tinga kani mbikole. Lakini gajega ikenga kigete ngajanga nyole gasi asegete. Sina nyole gasi mu muntu delivery na ndego usikana ni biashara hiyo. Kuruhabo na njenga chakero. Okay. Yona kurubwa na bwa obuno kunya gukina nawo batetenga ninda eteka ko bo monchirelia bwa mafuta. Ya, ni linga kendo gendigensu mondaga kora. Kendo ngego kora muna jali. Di mondire kwa kirengereti. So ni linense nero maide eko ibanga ya kuletera kiri kwa kirengereti. Na kieke wono ngamanya ko bichaka. Okay. Kekende ko kurase nsemo ye familia onaro oleko kore obonchereri oboiga ukanya komwega mate ekero no mwana gukina gatanga ntete ko mwarimu na mwarimu nyarebe. Yeah, inaro jandiani ko bikora. Then gatwali interest also. Ngaronga ne biashara biya. Na inde birabaze ko ikora jinjira. Na kiegirere toli na. Okay. Anje mulie na wara kuminga mafuta kya togokwanera nimetenga no bwate chaina ina che product yiga na bokora tokuneli bune chiga tobwate gaiga elindo mwanchi muligeria amanye. Mune chibono tubwate brand ku manjano. Tubwate brand ku saffron. Abasubati ngate bali aboge mba maite mono. Mate mbali labda batanya ko birora. Tubwate brand ku Wix. So esa mafuta tubwata ya ku brighten, tubwata ya ku maintain skin cara, tubwata ya ku rusio yo bwate chi acne, chi pimples ya kiregenda usibi. Ya. Kerkende obonchireli oboiga ngayo begetege gasomo chyo Nairobi. No bolega sai no turasa kurunga Pop Manaus. Ya Pop Manaus basement shop number 7. Okay. Ndaitora bwaterera gabu turaswa sensemo ya kabiri ye studio tusio michi tukake go mwanchu muri ile toska tonyegera gwira nturasege keke kerebosio. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi Kigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima
na bono nigo nagira mabarato ase nabakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo ao kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori ao egati yabo chinchire cy'abamonyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo ao chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Egensoko TV oboroso obwomogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ege Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Biyake gima omwanchi muligere na ndingo koirania hekero twabire tokonyora omutimo komokeigo erinde tugendere wosanga sobwamo kurende isa konya taraso aso mutimoko tware koerera ase duka yite gotoka igere Popman House ere between Moi Avenue and Tomboya Street katikati ere basement shop number 7. Okay nkwa bakugokwanera chi product na chitware kurigereria konya taraso aso mutimo komokeigo omwanchi muri nagani kumanya kero kende ngikchiri chigokora chi product echi nkonyoro lenga kinero gwika gusule mugondo wakorire gasi enkongu kwanyoranga ngozi yenye notanyeti amafuta maya unyare kuraba enyare kurusyo umate ngozi nero netete nourishment of which we can ero nyindagera injira njura atike ngozi nerebe nere aya ngozi nendire ngakinere gwika kwanyora cyo umuntu noje acengereza umusobati kwamanya konyoro developire akini ngozi ndire gwika ko bayo ubuchafu bonge bwa progress omubere kwanyora ji bacteria ji soile fungus kwanyora ngozi yoga yanzire ko imuka pimples so nitakira mafuta Okay ekerto kuira na maega keigo kerkenda sinaroro wacha kerete otaraika gase duke yawe ya Popman korata tengo meto woiko chakera sigeto manya goska gosia tirabarais biashara mbibuate amangana he anda makongo ina chagete 2018 ekerengire gasi yo gukora delivery so nona roje interesting ha to kunya kuri kuboire nayo ko amwe nayo twari gintu kya nari nanje na chagete ngakina li online yako soira ngaito nyuma roje TikTok nali ngaite ko popular so nanje naona sote ngasoira then nganya go post gasi ane okay umuchakano no golinge muna 200 yo go boost so na ile product yo lingonelia na mutebe muntu nara nero tetanye koni onyenga nanyoni so ona ngete go save bono kindengere tinga ka ntwale yani okay kerkende skill kiri kwa bwate yeka gokonya ugachaki ubonchereri oboigamba kabona se waikere umaite bone tawuti yalenga keria nalinje nale kuruhere skuru no bongo turujin shop bwale mono online bono banta bandi kinale kuba biteri online mbayo mbamaite kuso online nanje bono mlange yeto online mono go post online kabisa ole consistency and also communication chenjira njire mugamba no muteje ugo waranga nyewe nono mumuroyo tebire tabu ati duka no mumuroyo legit so communication consistency singe world yabona igato kwigura duka ngonye tije yoke kore kwikokore muneke to gukora nande kwikoerewe nkiriki kitakiri gukora and nalinge sohiga komanyanki ngigeko gera mabuta yaba igana kindanyora bateja so mono online yankonyire na uaminifu okay abantu mbabwato mochando moso intubu nabagusi ndubwato mochanda so kwegene ibintu bya online okonyara maybe nkubwatikana n'abantu babiri bagokoni gugwetera online atimeti ya sense mo yabo kwanyore to mochanda sabantu kwegena
naranyora omujando by the way nondera nanyora omujando bokunyaenana egento namwakire namotebi kwanza nate omutejo nero kwanza tigantebera ntikikale ontebi ngabono nakingo gutomera kibeze nande tingo maite enamotebi kese nambeyo esetiri esetiro namwakira bakebi chaidi namotebi tokugajarenda idiyo otebi nyarebe zingi jolite ligosoma naliri kusemba ronkororanga ekeraro bware twakorapulate nejikari chikoiro namote muna musiko yugoika alibe amanye koinero musiko yekora njiti muigeniti kurwa we customer beko ngegena kero kindu kwanya gutumira umuntu muzigo oiketa amoche gwakana okobande felikin ande ndawo ya online nekoba ekere na iro muntu musigo tini korusu wa watarali bagogo so na edeli mona iri babere by the way ago ikwake mesime wono odama odigero drive musigo no ni nduguru esugire nganya toro otama bona imagine ngonye ndiri na mweto musigo ngamanya koleta ta koleta okay togo skabosio ekero timeti ningi kiaga toga chora sali obegete biashara Popman House ingyo tabikirete ugatagati bo mochi o Nairobi go chirugoro maybe go chiaka ifsurugoro ga chora ensemeli nkaite kere ko igora biashara bindo byonzi type of business mata so ikubeka na chi client jiro ko target so I believe a product inkoni monto ucho na bora nyora ubaita go chimata I believe. So also the kind of business I have, in Bolivia, etokobikanga raw volume, I'm profit margin. So biashara ebyo bire mata tali volume munene. Na second diete really farod. Ma the moment really farod go mata naro nda koranga. Yeah. So bandongo wa bali koibero. Okay. Na kyo konyara chi customer chao na bayigo ngakyo chi maintain. Ikintu giangonyire konyara chi customer mano mongo jinyoro online na ende customer ende nziko yangakire zimi egon test go sinima tegento ngokora so ekera ko bashwanga nima tegento ngokora igagore product okomenti nibono nango jana momenti ngo na mwashire nge product muna namanyoro online on uchapaka WhatsApp follow link enko muchatisha osena mukwanira onte munata gete namwereza munabwenete kokora na ende ngo musabanga angechinkaki ande bishida yae angechinkaki solve problem ta jaga ruarete na ende ange go solve problem yae tigande imurigeli solution ekere na murigeli then krairo musigo njebeka nkofora after 1 week na mubolinga na kioroje ina kiyowe endre torochinko kokonyale onya tali como konya then ko compensate inde tingo tiga monto ne chibesio monto ande kere kwa de chibesio monto go tajubi so ngo compensate kekere nere ongeri faro okay timeti uko ni chi product chiga nchitageto monta twarubo manyigete because nkonyorole usina abanekera barole school maybe ochogotebi nimbwate chi pimple siga wose nimbwate skin yane kuri ngozi metene kyo ko ba kwanyara ko ba advice kwa bate product ubonete gutumika niya ekwende nete to manyikete nete omanyemo about skin and skin types so talikento ruwete kurwalia ugaja kuchaka basically nkaidiri swali yake uliendanga ekwanyore to muntu wate shido kamanya kongia sire shide ekwanyore kangya gutatu ano ena jagete lakini nkakundwanga eshida nero kumbe sabasubati and now we kanyore knowledge saine about the skin nature type nature shida chia ingikeko kosi then gaje ni product okay so ni might bona tebe for example nsemo yabasubati ni metinga skin yabo ngori actire masekera bagotumike product metiana kyo determininga omusubati oyo skin yagerega amafuta obonete gutumika naye now akero muntu njanga akire simi ante biringa gatete product yane monomone yobosio nkomubuli type ya skin esengenjo ntubwate oil skin
ntobwate normal skin, ntobwate dry skin, na ntobwate skin eburukaine ere mixture. Now, ekera na muboliri na sensitivity skin ekubwate skin kyabwate because skin ere oily ikere very sensitive and prone to acne. So gabwe product ene ngo mwatingo mwa product ya monto yo dry skin yongo moisturizer you see ulingo mwa tofauti yeah ngonyarole buna into basubati entu anchete gusanga mafuta okonyera nabongo chakurwa sole ngore product gete ngoirana na ndi recommend omuntu munga bona twatebirenga nobonete go consider skin maybe litari go chako typing skin ya nere era go chako tainga mafuta gete na ekwa mone maybe agende mbaigwana na naro but yo mutanga ni ogorete abakonyora ngo obere ga kuigwana na naro timeti muchando yo arona kiugo cha gwasol akara twana no muteja umanya gonde bigale referral urwezo mondo tiniko mwa product iko naende nabara ikekonyora hasara senge intanje ko yasara ekere moite product munanda kake twarore ngombo litangani enkosi yaonere ekera ngol nereli onte go sonto mire bijana describe na mote ngozi yago mubwikano tinka mune ya kerubo so aitumie product hii lakini kaga onde kabisa nganje ntaiteri nyarebe ngomote bisawa yeye lakini ndekera backbench mwana nakororere iyi cost ite komesinde tingo compensate so bikonda biko musamba name komote bikaranza bono tegerera tiganga choke ya ishi de inanyorire sana mbandu mude bachoke okay mero beriki eri kwa bekira soko nekinga oboncheri wago ngokina bolekera litko mono so bonjeri bwane okina nani ngoranga ngina bole day to day activities esenge njokera litu ngoboka litu kule ndiko chaka saa 2:30 kusa saa 3 mono saa 3 ndeba kasasta chawto so iga ngomekinde sure eso kulia bateja ngani online so nimpeke tinza chiri online ngana online nongagire zimina wanda kuli nimpeke sure inga kando nesenye rero tuone jibesa kete jibesa njiro boneza kubeka cha marketing yani okay muna kuona ili jibesa jitali cyane oma jibesa ngokora biashara bijyane n'iki biashara so nsemo ikapito ngwa kule ne ije biashara iki 500 kibeke kando aya 500 yadigaro ne faida bona tike biashara bigendere biashara bikandu mike marketing kuikanje ngoli una nakoliri kutangaze kiasa hiki so that okay kergende na kyogo deal ne competition ni mere tari ayi ko ni chi product ichiga abanta bange town yenene ndabange nkoni bare maybe nende nkoni bare the same product na kyogo deal competition kwa ni kingango maintain rich customer chao singonyoro rich customer chi mwanzo nko make sure customer service iregoro customer service iregoro na make sure product now umuntu namure product legit ntari ku reduce price esenge cheap is expensive so tingo reduce price lakini go make sure a product ni legit ne price yae ne reri kire customer akoraki bali mbona dokutwara bako bagwikira that marketing fourth etabinere liyo konyoro motejo zire zore motebi product na agora ukerubo then enda kutangaza ngakiripo no for me tingo musarivie to ya ngodeba ne ningi ya lakini neta go bengozi so motejo lita akoranga tupu ati ngorombe umatenge ndeke bengi liyo sario muntu delieta ku se competitor yao the moment kwani sario yeto muntu akosoma bobe so nko wa make babe ji friend in general ke nko na timbo ati shida na leta kusato competitor ne to meto muntu bega mdenga ni bintu fake they just try okay record keeping ngobere yengencho sana asabo nchireli timetia sensemo yao na kiyago konyera sugukini ubonchele wao ya record keeping okonyere sana esengenjo ngumanyure chi product quality tete echi kuoniri inchire chijiko move
injire kitari ku move so kera lituke kera ngo beke record nga manjano nao ni sano nao ndi weeks ibere tindao ni botua ngomanya abona record ya ne mutienyi ngomanya nga botua no tanyireta the what market yeah okay kero kende ngomo kubwatira nera so boncheryo we eso nate mete kubwatira n'abantu lakini naroje ngatiganda tukumeza abandi kenya abantu babira bangaini mono kadro ngatiganda tukumeza abandi bado so na ibiko kweyona eri egosino abantu mbarorori gete abantu mbarange babiri hata tubrasha badelivery yaboro mbaro okay oko na umwede gazi dalinga tokole na buya mbamba because oko nyarimo kupatira no mondo iko kinege shida nanja nganyamrise biashara okay yeah omwanchi muri na role siko kali umayitekera umuntu akwigoro bonchireri it's all about making profit metia ensemo ya ondro lokweyeto kararanga bantu lero mbali kubara gusumutinyi kwararanga sales chira ni rense ngakiugo cha gwakora ensemo iyo nkaite ngaundi biensi yoko okay tigante bega type of business naboko yura lero chisoda ni chisoda nemikati of which iko ni toast na Coca-Cola so igabo ni profit uko chase but injega iga ne brand ya nembwate so iko tora bandita bauti with different goals even in future injene brand ya nenkoira ekere kaene nebenene noyo ne profit ako chase ne binti yamba ne brand yomuntu so for me I go for brand yeah ne brand ngo chase tari be kwende profit no okay maybe mistake neroro gwakorete ritukiri masi biashara batiga ukonya ukalani kurwororo yeah na korete mistake ina kagere biashara ni capital ekere na kagere biashara okay biashara ni capital but the type of biashara na alianza ina kagere ni capital ngaenda kusabiri ikayuma maji kaenda hiyo by the way ya chita sara naza bete mpaka ngalero ni about 200,000 ikai go within 2 months yeah so I had to repay kana alikuliwa so ikinda take muntu akole kuanza chaka koko maji wikagati sabiro yeah okay like una ayo yeti loan oka ina rocho okay na yire biashara ibi na tole customer isana then ngandanga uchibeza ngaigore dunge ngima ndabwade ngone so customer chitaite social capital ngo twale customer kwanza ya kene ngiyoko none duke lyoko chikegura arali nkoni ndibeka wika abantu mbaro bakonarite you know abantu bakokogora abantu bari gora product yoko but abantu bakokogora munoro menyene yeah okay so igina realize kirikinde challenges kichiri kwa bere go konyora si biashara ibi byao biashara ingo the challenge nyingi litanga ni customer tili kwanjirana wango because ne skin product na ako iranga na bera chiko mosali engozi and a price ndiri golia yote byo muntu ngaire product ya 3000 then ni size munere karumunzo noko so e challenge na yanyorje edi naende yende kurusi competitor abagusaliriya abantu amarita instead of munganganamo inere challenge na tenganyora ja okay ndetora bwatira gabo toraswaso mutimo komoke goto kuirana notatebi asemia kere etanire bosio maybe ngayo ringete goikirani wase product nero rinyotete go introduce ase market apart from ichiga kwabere gokoni gobwatereraga mbye mano sano mwanchi murigeria chinga kyogendete gosangana into imekiage kyomogusi nigo togendete gosangana monchereria Emmanuel Isa oyoro monchereria bwa mafuta ekeragendete gosangana intukondete toraswaso mutimo kwamuke igo mwanchi muria tokwira na segekege kekirwosyo ndobe togosangana aye eyemaseyemo
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ebagoteba goseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao segete Ensoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri korkunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwastura ko batukwegera ring'ana asobwagare nantari yayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare kuba tukurwa ayankira rituko ryesabato ry'abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumurisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoretere umurubiri bweleso seseni Mweseke kotoki kaneba kungentu oyorira yamna musuru. Wana tuwaichande sana no ntu twasike byasa twakora twaikireke Musiba tube myaka 25 gutoka gasireti obogima bwaye hase nyombe ya moyo kwego kya kebirigo lenacapavir, which is a drug that is taken to prevent acquisition of new infections to our key populations. Kaunti ya Kisii yachakire omorobiri bokwena ne chanjo yogotanga oboroiri bw'ebinyinyi bya HIV. So we are the first party in this country to do party elections, and we tend to believe that by the month of June we have concluded the elections all the way up to the National Delegates Conference. Abege kiama kia UDA kuyarigania sobo chori bo morembe chinsemo cha mashinani abu ankyo. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yakigima omwanchi omurigeria abigeta seni Ensoko na ndingo kwarigania ase ntunda ya kabere chinga kitogendete gusanga ime y'omurobiri w'ikiaga cy'umugusi asitogendete gusanga no monchereria Emmanuel Isa oyo gendete gutumanya mange gwetera obonchereria bwaye nyoro mwanchi omurigeria nabo gukwana na intwe ya maseyemo wetera se namba yaito ya 0788 666663 erindo beko gusanga na intwe ekerenga likiao obe onye kubwate ibuli rinde lyonsi gochase omugeni tobwiri tukolie rero nabo gwake simi yago erinde tobeto gukwana eyamase yemo konde mwanchi muri eria konyera ntara so asumuti mokomo keigo nabango bolia omonchereria Isanga e product nerenyia ubangita gotoletera sechiro ya nimbwate chi product ibire chinya tiali cha ngosokere ibere ngosoka jire wiki goja ya
abukora chikunera nchire chechi na ndengi chigokora mwe yabo gegoro kunga bera ne product gete na sokia about some 2 months ago gukora na kidoko michirizi na kirukizi ya michirizi arafu gukora sports y'umubere arafu ya tereri kero kende ndi toraye nyore usora ready ya soire echiro nili abantu taraye echiro lakini nyale kora atemwake twarore ngankorera imirimo now 2 weeks akonyaranzikire okay asige kakimya ketato gusetanere bosio ngayo monchireri isatora monyore nkakirite ngande de ko bomonio monene bwa mafuta nenda kolete faida Kenya not even Kenya okay turachakira East Africa kwanza inero ndigere go beat okay ngikerikie kugosugumaye kirari tuko nonyekere biashara byabeire bibe watebanga bonchiriri oboigatingo sieka ngendeka yangenderere ko bakora kirari tuko yeko gero gwetuma nesi na chakirete nende sainte ngerete gochi so ne sabali ri na chorete nga egero kurugo bukimo made kali okiri kwake lakini to ko boyora o debe nga bono kwa bikire ganda ko beli oki so esingorwale nkororanga kifyangu garabe mono kulike sinde bono enda jakine lengirano so mbiado enda the end of the day kene ngorusi ko singo gini I think kele ngendo ko kene okuruzi na kutayo okay omontraro resko gari kero kendo igore to bonchirere bwaye okororanga ebintu maybe bya mokongere naro bwatekerengere ryoko igora mbaseme kibori oramwe oje ikorete oroche ng'ebintu bya mokongere ekera kwarore bya bere tough nari biteke igoka igori bya kongere nari biteke igoka aremereria kasuke moto oli orengerereti pado narale ejibado metarengerereti tarada kaguchaka so oyunga tata ke kwanza kuchaka because tigachake because gendo idugo ndio no bugimo muna bole ga bogo jakwa street tigachake timigenda ganyite lakini ndari geli kia kuchaka also I prepare psychologically in sake okay ekero koligeli obonchereri oboyo bwao century ya mugo sa century inde waletere impact geta se society maybe mochando no rororo obeire gokoera no riyo itangani bonchereri obo esinde kwanza matenje pado ne society esinde wara bwangonjo ire kidogo na ndengere tibo ngonjore mono number 2 abantu bali bakumbuwa ati barorire kirengo kora babere motivated mono iruka abange kwamba in this world nabo kora kindi kintu kebe eliya gatatu ekero kora customer ya kubeire na inje 3 years ina maana ya monjoire so na onjore BS society kwamba na legit product legit okay nira abange ngozi yabwenire okay mbiyamona sana omwanchi muri yenyero nabo gusangana intwe wetera asense moyesimi nabo kwana na intwe ya mase yamo ngetinge producer ya abirige kubiki namba yesimi ase screen yago kiagera tobe toguchigurira bene kisimi kido tumetenke go balance oboncherere bwao ne family yao bantu ngo twara baro mochando maybe baenda babera bengero oboncherere banyoranga mochando soire nyomba gayo nkocha naro ko bonjorera the moment kwa ngira kore giasara na benga ngane family ndo gwate sengenje biashara na very demanding so nje chinsa chiane nchirengo beka kona imuke mahambia na soka kuchigazi yani chinsa nchirombe ngichi ne cyabana bana ngo chotoko so lituko ndrembegete nga eli nonsi kotingo soka ni chinsa chirembegete nga eli boika mnyorane na abana basi mu bunyi mandara kwake
nyuma ntararara toshire nabo so no kore ibionzi eri pado ne family ndo wale ni biasa de nabiro ne family so oko make sure nga no kirasi yeah Kerekende unakiko bwatira na kwa ne family ya ogwa okonyere asoko nekia obonchirire bwigango sikabole ntino muntu oli mbili vetinga muna njibone familia ne yangonyire muno like muna de my wife peace of mind umeto musaje ndibenzi kendade de peace of mind aravu na ku understand tama ndwanyira umuntu ku understandinga kinza jengo muwate ndi muna toli ko rwanjiro mbale muwate ngwaro aravu jinse ikindo ntikire ibintu ntabanga pira ko usombwana so ikina kira kinegende kia sana iboni mote yakole kende kiyonsi no lekera ntayo akorespond inakuwa trist yeah ero manyine ngo promote are product yawe ko promote product none na bwate page ngo zukumane no zukumana yeah oiko woncherera boske bose yake kimo mwanche bulire jona bagosangana intwe gwetera asensemerie mutandao Facebook gwetera Ensoko TV na boiga sensemeri ya YouTube gwetera Ensoko TV boiga na bagosangana intwe gwetera se ensemeri yesime okwana na intwe ya masemo maitenga producer yani aberege kuigurira kisimi bene egochinga kitogene tagosanga no monchereria isa nabo gwake simi yage ya masemo obolie product twabere tugukwanira gaiga aya na mafuta au mwanchi mulire tugutumika kerekende isa na barachi kuirorera mbare batamaiti mafuta kia tugukwanira na barachi kukwanira keiga ya tubwate igoro gaiga otoerese ye masemo ni mirimo yaye gokora na gotogo chaka na tubwate igoro gaiga munaya akoro ku manjano manjano body butter amafuta ya yogo brighten eye koro ko serum oko imurama oko brighten taliko preach lakini tugoti engozi kirali tukungu bwatire guseno buchafu kitenta engozi engangochire inya kirali tukongojere ndiye goja bona ria beire ngozi ri embe goro mubere ntuketekara nao amavuta nawe kurabya yakora ku manjano ari ne serum yaye pia ngokora le stretch marks na ro dokora kamichireze ko kwere so ya akora stretch marks onye go bwate chimaki mubere ni arobado gakora so basically amangana dead cells agokora watigara ne mkosi yao yeah okay tenda ya kabiri aya agakora ku saffron abantu mbara konyora babwate pimples riji ku amache abandi no pimples riji kawaida na inde skin yawe maji tuko sensitive aya naro babone kutumia akora ku saffron yeah okay yeah so onto bwate weeks aya nayo muntu otate diko brighten otita tikale munali lakini gosigura waterera aminde nyobosyo lakini bota bwate kende gionsi yo korro munda gutara kurwalia kwabulio yo ushwarere ya naraya okay ayande nayo okora jiakni ubu siombro umuntu ngwanye kumataka urwake binte birabo dokuruka whiteheads and also brackets enere gokore shideyo osekendo kumata ko iguroro mboto igokora nene sabuni yaye alafu abantu mbara wako godoba akirwa na roreri woli au wanchu muri yakobori nga no watari au kora chi wrinkles nekeke mbwadite abantu mbara okonyora omuntu akogotaka bwate emyaka 30 muntu yuki wrinkles chesitwero bosikira enere okora chi fine lines omuntu kwamenya nyora agoterera obwate emyaka 50 lakini okorokananga nenyaro genzi nini okoduo bona bura bumbuli buyawe na tokubone yeah nare okay yeah akero kuri okarenganya obonye obobwa mafuta yaiga ase gali gusina gaiga ngaki okobarora bole muna nche nkorora okay gusi
tingo manya kusembu yanda kwanego lakini mba watu guzire kuri cinjira giti cengorora so that's why ko hard nona abantu aba bange ibindi yo madembire Nairobi lakini yoko nyalo nongusia bange mbabi maiti ese ngenja koranga hakuna haja yani mba wote ngilia kwa shumunga hakuna haja wanyalo mondo lakini ngozi neta kiridendo ikina kibako iba yeah. Okay, mbali bako bulinga binte byonse pembere ngire biganjirune serikali. Yeah. That's right. Okay. Ngayo konyara chi product chao ko. Chi product yeje? Ngojirozi Congo. Echinde Tanzania. Yeah. Okay. Iyo njiri korokoro Kenya. Okay. Ekertogo chigokorera kira kindu mwanchimuldaga ni kumanya ase barakonyore sensemeri mitandao na bagase eduka yao. Facebook. Baranyore Show Beauty. Na page yete kogoroko. TikTok igo. Instagram igo. Na YouTube vire. Yeah. Okay, uri ratake gukira maybe nabagoche. Agoja twiringe kumureta kwa WhatsApp. Eduka yawe physical ngayo atebe gotoka Pop Manaus basement shop number 7 metyo sino batelingana lyo moyo gochase umwanchu muligerelia lingana lyo moyo ndateme ukwana tujikaze tujikaze I think okay mbiamano sana so gwikira nase studio nabo igo gusangana intwe Nembia sana mwanchu muligerelia kwabire kugusangana intuko twaga chagete wikabone gato ikiro mwaere no gasemere kwananga kwabire gukwimanya mange witera aso monchirire abwiri tukoria rero tumera ne chinga kichinde ekere turabe tugusanga aso bwa muhire tari ane kerubo Frida